Jenis burung ini sudah 3 kali nabrak kaca dan pingsan. Jadi hari ini ada lagi burung dengan jenis yang sama yang menabrak kaca. Kayaknya linglung gitu. Makanya ini kita istirahatkan aja dulu. Dan ini nenek aku nyuruh dia terbang tapi nggak mau. Kalian tahu nggak sih ini burung kalau tidur tuh kayak gimana? Kok matanya tuh ketutup sebelah. Jadi bagian kanannya itu ketutup tapi bagian kirinya itu kebuka. Entah dia sakit karena nabrak kaca atau gimana, kami nggak tahu juga. Bulu matanya tuh cantik banget. Dan anehnya dia ini tuh nggak takut sama manusia. Dan ini nenek aku coba biar dia bisa terbang gitu, tapi ternyata nggak mau. Tapi entah gimana dan bagaimana kok tiba-tiba dia bisa terbang gitu. Burung ini tuh nggak bisa dipelihara soalnya itu memakan ikan. Makanya nih paruhnya panjang, nggak bisa makan nasi gitu loh, atau makan mama atau makan buah.